Gempa bermagnitudo 7,1 mengguncang prefektur Kumamoto pada Selasa sore. Guncangan kuat dirasakan di berbagai wilayah Pulau Kyushu, disertai laporan mengenai korban luka, pemadaman listrik, kebakaran, serta kerusakan jalan, jembatan, dan bangunan. Pemerintah Jepang juga mengeluarkan peringatan tsunami untuk wilayah Laut Ariake dan Gaetsu-shiro dengan potensi gelombang mencapai 1 meter. 本日16時27分ごろ、熊本県熊本地方を震源とする地震が発生し、熊本県宇城市、氷川町で最大震度7を、観測したほか、九州の広い範囲にわたって強い揺れを観測しております。この地震に伴い、有明八代海に津波注意報が発表され、1メートル程度の津波が予想されております。まず海岸に近づかないよう注意をしてください。で、私からは関係省庁に早急に被害状況を把握すること、地方自治体とも緊密に連携し、人命第一の方針のもと政府一体となって、被災者の救命救助等の災害応急対策に全力で取り組むこと、国民の皆様に対して、津波や避難等に関する、情報提供を適時的確に行うことを指示しました。で、現地の警察消防を中心として救命救助活動を最優先に、災害応急対策に、全力で、取り組みます。また内閣府の調査チームを先ほど、被災地に派遣をいたしました。で、人的被害や物的被害については現在も確認中ではありますが、すでに怪我人も出ていると、伺っており、停電や火災が発生している地域もあり、また道路や橋の損壊、建物の倒壊もあり、とにかく安全な場所に避難するなど、皆様には身を守る行動をとってください。そして特に、夕食の支度時でもあり、火の取り扱いには十分ご注意をください。また、家の中で割れたガラスや陶器などでお怪我をされないように気をつけてください。で、揺れの強かった地域によってはこの後も、そして引き続き、1週間程度とされますが、同程度の、地震の発生の可能性もありますので注意をしてください。政府としては全力で、対応に当たってまいります。現時点では以上でございます。Pemerintah Jepang menyatakan operasi pencarian dan penyelamatan terus dilakukan dengan mengutamakan keselamatan warga. Masyarakat diimbau tetap waspada terhadap gempa susulan dan mematuhi seluruh arahan evakuasi dari otoritas setempat. Tim redaksi Sinpo TV melaporkan.